Sí, e ta un situashon hopi lamentabel i e ta preokupá nos hopi tambe pasobra bo ta mira bèrdat ku den un par di dia tambe gewoon tur dia tabata tin un morto den tráfiko. Anto nos ta bisa nos mester bai wak ta kiko ta pasando aki i nos ke alertá tambe riba e echo ku awor aki nos a kaba di habri despues di covid, habri mas tantu despues di e lockdown, anto nos no por sigui asina aki. E punto ta naturalmente ku nos ta mirando ku nos tráfiko ta insigur, nos ta forma parti di e tráfiko. Seka nos mes nos tin un responsabilidat hopi grandi pa kuida nos nos mes pero tambe nos ko-suidadano. Bo ke pa bo hendenan keda na bida, e ta kosta komunidat masha hopi mes, e ta kosta famianan hopi tristesa ku tur esaki, anto nos por hasi algu na dje. No ta asina ku nos no por hasi algu. Anto esei ta e punto ku nos ke hasi e yamada. Nos a kabi pasa den un pandemia. Promé ku pandemia tabatin hopi desgrasia den tráfiko tambe, tabatin mortonan den tráfiko. Durante di e pandemia nos a mira den dos añanan aki ke el a baha konsiderablemente. Anto nos ke keda asina ora nos bai den e normal nobo di nos pais. Pa asina ei nos ta kuida, nos ta wak, nos ta komportá na un manera konsiente den nos tráfiko. Anto banda di esei naturalmente nos ke wak tambe ku kiko gobièrnu por hasi pa loke ta trata e kamindanan i kon ta ta sòru pa nos por kalma e tráfiko mas tantu i tambe e kòntròl den tráfiko. Entonces e puntonan aki ta puntonan ku nos ta di preokupashon pa nos, ku nos lo ke pa nos por papia tambe mas aleu riba dje, mas lie posibel den nos staten tambe.